We thank you for your goodness, which is renewed every morning in our lives. Because it is of your Son, the Bible has declared it, that the one who pursues the lives of your people has never ceased, has never gotten tired to pursue the life of your people. But as long as you know that without you, we will fall prey into the hands of the enemy, you have sent forth your angels to be at their post. And above all, the prophet eyes of the always watches over your people. We thank you, we bless you, great God of wonders. We give you praise for the strength you've given us. We stand on our feet and to rush into your house. We thank you. We bless you. We give you glory. We give you honor in the name of Jesus. You are Alpha and Omega. We worship you, our God. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Let's sing. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to. Let's sing. We give you all. We give you all. We give you all. Take glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be. Let's sing. We give you all. We give you all. Take glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Our Father in heaven, this morning we bless and honor you. Father, we give you praise. Father, we honor you. We say that unto you alone we will praise. From the lips of our mouth we will honor unto you all the adoration. Because it is you who has permitted us to see this glorious day. Because the perfect mercies of you is renewed every morning in our lives. You prove unto the one who pursues our life that yea, I have never turned my back unto my people. I have begotten
through the shedding blood of the Lord Jesus Christ. Neither will I leave them alone. Thou great God of wonders, who was and is and evermore shall be. We thank you, God. We bless you. We adore you for the privilege given us to be on our feeble knees. And above all, we have entered into your sanctuary. We pray that your presence shall be seen. The individual hearts must be touched. Through our bishop this morning, let deliverance be our portion. Let rebuke be our portion. Let comfort be our portion. Let encouragement be our portion. Let healing be the portion of your people this morning. And we call upon the powerful name of Jesus Christ, which the Bible says at the mention of such a powerful name, every works and every plans of the enemy shall be destroyed. We cancel every devices and the strategies of the enemy against the gatherings of your people today, in the name of Jesus Christ. And we pray that rain continue to rain in the midst of your people. Cause us to return to our various homes with our hearts being touched, with every individual being visited today. Father, we are grateful. Father, we are grateful. We bless you. And let the church say amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Let's thank God for this morning. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Signore è buono. Per sempre. Per sempre. Signore è buono. Alleluia. Amen. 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 Alleluia. Ancora stamattina dobbiamo ancora ballare per Dio. Alleluia. Amen. Per tutto quello che Dio ha fatto per noi. Dobbiamo ballare per dire grazie a Dio. Alleluia. Grazie. Amen. Amen. Gloria, gloria Signore. Cantiamo gloria Signore. Gloria, gloria Signore. Sei re di re. Gloria, gloria, gloria Signore. Gloria, cantiamo gloria Signore.
salvato ti loderò. Potente, per sempre, Amen. Non sarà mai più lo stesso perché tu dall'eternità sei venuto a noi, Gesù figlio di Dio, perché tu dall'eternità sei venuto a noi, Gesù figlio di Dio. Sei morto, risorto, tu vivere in noi, ti mostri la via, dai al mondo libertà. Alleluia, per ciò che fai. Alleluia. Alleluia, per ciò che fai. Alleluia. Alleluia, per ciò che fai. Ancora una. Signore, mi hai salvato, ti loderò. Potente, per sempre, non sarò mai più lo stesso perché tu dall'eternità sei venuto a noi, Gesù figlio di Dio, perché tu dall'eternità sei venuto a noi, Gesù figlio di Dio, sei morto, risorto, tu vivere in noi, ti mostri la via, dai al mondo libertà. Alleluia, per ciò che fai. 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 Alleluia, per ciò che lodi. Alleluia. Amen. Amen. Oh, possiamo fare ancora un applauso al nostro Signore. Diamo un applauso al nostro Dio. Egli è degno. Alleluia. Amen. Sei degno, Signore. Amen. Amen. Se noi non diamo un applauso, non acclamiamo il nostro Signore, Egli comanderà le pietre e lo faranno per la sua gloria. Se non cantiamo le sue lodi, comanderà un canto degli uccelli e canteranno per Lui. Non dire che questa cosa è impossibile, perché il nostro Dio è il Dio dell'impossibile. Alleluia. Amen. Oh, alleluia. Amen. Sei degno, Signore. Se puoi innalzare la tua voce in questo momento, innalza le tue mani in questo momento e adora questo Dio buono, grande.
il Dio potente, Egli è degno della nostra lode, Egli è degno della nostra adorazione. Tu è degno, Signore, sei degno, Signore, della nostra lode e della nostra adorazione. A chi potremo mai paragonarci, Signore, in questo mondo? Nessuno, Padre, solo Tu sei degno, solo Tu sei degno, solo Tu sei degno. Dillo di nuovo, Egli è degno della nostra lode, è degno della nostra adorazione. Nous t'adorons ce matin, Seigneur. Nous élevons ton nom, nous élevons ton nom, nous contemplons ta majesté, ta beauté. Tu es digne, Seigneur, tu es le plus beau parmi des milliers d'hommes. Reçois notre adoration ce matin, qu'elle monte vers toi, Seigneur, comme un parfum de bonne odeur.
Grazie Padre For there Celeste. is nothing Non c'è nulla that can ever che mai and ever e mai be compared with you. essere comparabili a te. You are more costly than gold. Sei più costoso dell'oro. We thank you. Ti ringraziamo. Holy Spirit, we invite you this morning. Spirito Santo, ti As we invitiamo have praised you stamattina. and we have worshipped you, Mentre ti come, abbiamo lodato e adorato, come and lead this meeting. vieni a guidare questo Come and bless incontro. us. Vieni a benedirci. Come and heal our diseases. Vieni a guarire le nostre malattie. For in Jesus' name we Nel nome pray. di Gesù preghiamo. With thanksgiving. Amen. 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 Give the Lord a clap offering.